Иван Гоголев Кындыл аатын сүгэр Бүлүүтээҕи норуот театрын солбуллубат режиссера, Саха Республикатын култууратын туйгуна, гражданскай килбиэн бэлиэ кавалера Маргарита Соколова үбүлүөйдээх 70 сааһын туолла. Түөрдүнүс сыл олоҕун айар үлэҕэ анаабыт Маргарита Алексеевна бу үөрүүлээх күнүн Үүнэр көлүөнэ театрыгар айар киһитинэн бэлиэтээтэ. Манна кини чугас дьоно, үөлэннээхтэрэ, доҕотторо, сүгүрүйээччилэрэ ыалдьыттаатылар, мустубут дьону алгыһынан айхаллаатылар, уохтаах кымыһынан, арыылаах алаадьынан күндүлээтилэр. Ол кэннэ театр сыанатыгар Маргарита Соколова араас сылларга туруорбут испиктээҕин сүрүн геройдарын оруолларыттан быһа тардан көрдөрдүлэр. Салгыы ааптар, сценарист, режиссер ыалдьыттарыгар үгүс сыллаах үлэтин түгэннэрин бэлэх уунна. Кини салалтатынан Бүлүүтээҕи норуот театра сүүстэн тахса дьүһүйүүлэри, туруоруулары, араас композициялары дьон дьүлүгэр таһааран кэллэ. Бу билигин диэн эттэххэ мин бэйэм уже орто хаастаах киһи буолабын, булар буоллаҕым дии. Уже сиэннээхпин. Ол иһин билигин диэн дьөйдөөтүм. Ийэм туох баар били ханыыр санааларын, хайдах курдук кини ыарахан кэмнэргэ олорбутун. А так мин оҕо сылдьаммын били ыал улахан оҕото буоламмын бырааппын балтым бэйэм соһон кэлбитим. Оскуолаҕа детсадка барытыгар. Окунан бар хүддээх, дьоллоох оҕо сааһааспыта. Туох баар били дьоннор Бу Жанна үчүгэй диэтэхтэринэ ол үчүгэй үчүгэй майгым, үчүгэй хатыыр сээкэйдэрим, талааным, тугура хатыыр буоллаам дии. Ол барыта миэхэ үчүгэйэ барыта мааматтан бар.